Ame aɖe se naɖe gɔmea? Quelqu'un a compris quelque chose? Tsitre ɖe miaƒe afɔwo dzi. Da akpe ne Mawu be wòse Mawu nya ya matin ya. Remercie le Seigneur pour la parole que tu viens d'écouter. Da akpe na Mawu. Remercie le Seigneur. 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 Ɛhɛ, da akpe na Mawu. Remercie le Seigneur. Kalabado sopradia. Lipando sopraha. Da akpe na Mawu, da akpe na Mawu. Remercie le Seigneur. Da akpe na Mawu. Remercie-le Ɖo nya ya wòse ŋde ya ta. Pour les paroles que tu viens d'écouter. Da akpe na Mawu. Remercie-le. Da akpe na Mawu. Remercie-le. Da akpe na Mawu. Remercie-le. Da akpe na Mawu. Remercie le Seigneur. Da akpe na Mawu. Remercie le Seigneur. Da akpe na Mawu. Remercie le Seigneur Be se Mawu nya ɖe ŋde ya. Que tu as écouté des prédications ce Ese nya ɖe matin. ŋde ya. Tu as compris quelque chose ce Nubabla matin. ɖe sia ɖe me ko wodzi yi da ɖoa. Toute alliance dans laquelle tu es né, Nubabla ɖe sia ɖe me ko wodzi yi da ɖoa. Toute alliance dans laquelle tu es né, Yehowa. Éternel, Kplɔm da ɖe mɔ ke dzi mato. Mène-moi sur le chemin par lequel je peux m'échapper, Eye mado go le me. Afin de pouvoir sortir de la Emɔ ke dzi situation. mate to. Le chemin par lequel je peux passer, Eha ke mate to. La compagnie que je peux faire, Mawu ƒe ame ke fɔ be afɔ te mate nɔ. Au pied de l'homme de qui je peux rester, Eye agbenye la nyoa. Pour que ma vie soit bonne. Kplɔm da ɖe me. Conduis-moi sur ce chemin. Do gbe ma ɖa doe ɖa. Fais cette prière. La balabalabados. Libroska prado sopradia. We thank you, Lord. We bless your name for today. We honor you. Let your name be glorified, Lord. In the name of Jesus Christ. Amen. Siasi kpe na Yehowa na na emble. On acclame le Seigneur et on s'assoit. Enubabla L'alliance egblẽ na gatome. Détruit les finances. Anɔ bɔe ma nɔ tɔ te o. Et tu vas économiser. Azɔ ayaɖula le ya te. Et tu serais vraiment un errant. Afi sia afi ka amewo le dzi la yia, woane yi tsã makpɔ ɖo ŋuti nyuie ɖeke le fi ma o. Partout, tout le monde y va. Toi, si toi tu vas, tu ne peux même pas trouver de Mía tɔgbuiwo wɔ solution. nu sesẽwo lo. Nos ancêtres vraiment ont fait des choses puissantes. Praise God. Alléluia. Ne bia me se ŋutsua ke na ɖo fia. Si vous demandez notre papa, Enu ke woa dzilawo tɔ sia. Est ce que leurs ancêtres, leurs grands-pères ont fait, Be ame ɖe mebla nu kple yiwo ŋke ti wodzi vi na wo ɖe ma, wokɔ ɛ, nyɔnu afɔfua, wosɔ afɔ alo meyi ma o, wosɔ afɔ ɖe nyɔnua be ƒodo dzi ɖevia to le ŋuti. Ke ame ɖe tɔ bi dza, famille biblo ma yi sa ma wova yi kɔ petrol ɖe woabe xɔ dzi, wotɔ zɔ ameawo kpata, ye wo lancé décret ɖe ƒomea dzia. Woku kekeŋ lo. Ye ŋutɔ ɖe menye xɔ ya me meva oa, ye ŋutɔ fi ke be la nɔ game la nya. Famille kekeŋua, ke nua va game su na nua be ba manifestea, efɔ kekeŋ. Woame ve, génération blibo woame ve kpɔtɔ, alo mebla mea? Woame ve koe kpɔtɔ le ƒomea me. Ke nua va tsoea, game be le si le prote brimantɔwo me ma. Ele si le fuma zi ɖeka tsatsatsa ye nua tsɔe. Eɖo chance be fa fie zi ɖeka zi eve. Ke ŋgbɔ nua tsɔe. Ye me ge ɖe me nɛ. Enti ne le fie gbea, ne megakpɔ ga ŋutɔ tsa, eɖo la da akpe na Mawu. Be nenɔ ga me be ƒu vovovo. Wo be enubabla ŋuti lo. Wosi nyɔnu ɖe ko fu nɔ ko afɔ kaka ɖevi to le ŋuti. Enu ke mía dzilawo wa, you have no idea. Ne le fie gbea, wòle anɔ gblɔ be be ya wodzi ɖo karo dzi. Wonya nu ke le karoa gɔme. Wonya nu ke le karoa gɔme. Nu ke mía dzilawo wɔ. I know a man. Ele mɔto le fie. Eyi mɔ dzi ŋutɔ tsa ena megava tsɔtsi kpɔ. Va yi nɔ Italia. Wɔ dɔ le Italie kakakakakakakaka. Kpɔ gagbɔ va Togo. Sɔ 420 millions va wɔ entreprise aɖe dzi ke woƒe mɔto le fia. Premier machine ke be placea, nu sia nu ku le le dɔwɔƒea. Vɔ amea technicien ke be nyea, usine ke me wo fabriquer na machine wo lea, usine ame be nye technicien le. Ne woƒle machine le Italia, ye déplacer na va yi monter na machine le pays wo kpata me. Fifia ye ŋutɔ sɔ machine va Togo be ava wɔ dɔa. Ye ŋutɔ en tant que technicien, machine me wɔ dɔa. Etrɔ va yi kplɔ woatɔ expert yevo bubuwo va, wobe yewo mekpɔ ya ya kpɔ. 420 millions. Ebe toute la vie, agbe ke kpata be nɔ, edɔ ke kpata be wɔ, eti ava ɖo usine ɖeka ɖe Togo. Enua mewɔ dɔ. Ya ame ɖe va ka asem nɛ be va fia. Ye me de ŋku nua mea kɔa, eso tse vie bɔlu. Enubabla ɖe koe kɔ ta dzi be ye meke wɔ nu ya kpɔ le ƒome. Ne bu le fuma kaba, yewoe bloqué machine a. Ye me kplɔ pastor vi ɖeka me tsɔ ʋu. Ye me ame covenant son by mandate from God. Ye me yi fuma me kɔ 22 communion ye me va kɔ ɖe anyigba le fuma be I break this covenant. Wo démarrer machine wo kpata wole wɔ dɔ. Eva fie va ɖi ɖase. Ame kɔ nɔ xɔa mea, fie be va tɔ te ɖo va ɖi ɖase. Ye ko machine to production dzi. Eye vo de 3 mois alo 4 mois ɖewo ya. I break that covenant. Ne mi va fia, makpɔ ame ke le kplɔ mi o. Mi le di nya. Mi kɔ to ɖa ya me yɔ ase nya ka yɔ la se. Is that your problem? Efe ke le dzi wa me kpɔ le kpɔ egbɔ. Dɔléle ke le lãme me kpɔ le kpɔ egbɔ. Ele ɖo to nya. Medi be aɖo to na se nu ko le gblɔ na wo. You don't want to consider. Don't do that. Don't do that. Kpɔ leke ɖekadze le yɔ David ŋkɔ ne ɖa sanguinaire. Le gblɔ nyawo ko ɖe ŋuti. Mawu ƒe amesiami na. Ame ɖe bi dzi be yeava yi terminer David be megagasi ŋuti o. Principle is principle. Ɖemahi Mawu to ne be ne zui. Meti be magblɔ nya ɖe nɔ. Je voudrais te dire quelque chose. Se na gase egbe. Écoute et réécoute encore It aujourd'hui. takes fathers to give keys. Etɔwoe nana safli. C'est ton père qui doit donner la clé. Etɔwoe kplɔna ame va na nubabla gbɔ. Et c'est le papa qui doit t'amener vers l'alliance. Enu eve ma ne mesu asi o wa forget the worshiping of God. Et Ŋlɔ be si tu n'as pas ces deux choses, oublie carrément l'adoration de Dieu. Enu ke wa be pays anglophone wa be subɔsubɔ kpɔ ŋgɔgbe dede ya. Et c'est ce qui a fait que les pays anglophones sont avancés dans l'adoration de Dieu. Elabe wose tɔ be subɔsubɔ gɔme. Parce qu'ils ont A man compris whom God raised and give him covenant. Yesu va tɔ te be yena safli Petro. Jésus. And nobody contested it. Ame aɖeke me contesté nya ma o. Ebe metsɔ safli de asiwò me. Ame aɖeke mete contesté o elabe nubabla vi ye. So he has the audacity to bless. Ne mi ame ɖewo mi va fie, ye ma to dzi nye wɔna ɖe na mi ame gatsɔ be mi ku Mawu enyo. Mebia ame ɖe srɔ̃ la bena ɖe ko va afɔ nye te le fia ʋu ko ƒle ye ko gba le atawo me wa. Afɔ zɔ va fia. Ye me décrété nu be I give you car. Wo nye ame gbãtɔ le miaƒe ƒome me ƒle ʋu. Pastor, ame kewo me dzɔ ɖo pastor gasɔ dza mele si o. So, wo tsã wòle ava tɔ te ɖe afi ɖe be yele gblɔ nya nya. Ebe dzatsu nya. Who are you? Praise God. Womete na nu ame sia ame ƒe nya me o. The grace God has given me, ame nuveve ke Mawu da ɖe agbenye dzia, nye medi masɔ nɔ gblẽ nu o. Me nenɔ ame ɖewo le wo mamla nye ŋu make ɖe o. I know what I'm talking about. Ame ɖe te nu nya nye me kpɔ le lona to me to nɔ la kaka ba ɖo atiku me ku le anyigba la mi sɔ ʋu va do go nye ku sɔ nye. Eʋu gblẽ dangbe. Edzum le lona to la be ku me gbegblẽ me gblɔ. Edzum nyuie ɖe me ye me kɔsra gbe tsa me gbɔna sɔli me. Full with unction. Kaka ba ɖo atiku me kɔnkɔ ɖe ʋu gbe da ɖo fuma nyanyanya. Nye ŋutɔ ɖena kuku na Mawu gaɖewo me ɖe ame ɖewo ta. But don't do that. You don't joke with everybody. David nubabla be via Saul dzi la wui mete ŋui o. Etante 21 fois mete lé o. Gbe ɖeka Saul va David va kɔ Saul be si go kɔ atikplɔ dzo le gbɔ. Eɖo a distance be David Saul kɔe ɖe ame tsɔe. You don't have any power. Praise God. Praise God. Ne mi va Mawu ame ke Mawu da ɖe ole de miabɔ ha kli miada bɔga ɖe nua la sɔ yi ŋgɔa me le pre na nu ma o migakɔ ha ƒe nya eto enya tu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  menye xɔ ya me o enukpe la dzidzi nɔ. Praise God. Hallelujah. Metona be ne church ati kɔ nɔ kɔ nɔ aƒe me. Don't spoil the church. Megawɔ ɖeke o. Megava gblẽ church ya o. Mate ŋu kple tsɔ. Vɔ gbadi nya da ɖi na ƒomeviwo, dzimeviwo. Amen. Are you here? Be serious in church. Be serious. Be serious. Mawu kɔkɔ mía esɔ nu sia nu de mía me be míasɔ kplɔ mi. Enua ŋuti nɔ tɔ te me be naneke mate ŋu dzɔ ɖe dziwò matsɔ. Ne meɖe mɔ be la dzɔ. Ɛhɛ. Mawu tɔ na Mose be Mose ɖe mɔ na ma termine dukɔ ya Mawu be menye nya ko gblɔ na ame wa. Mawu metɔ nam be na me ɖe ne meva ne anɔ wu amewo le mía dome o. Ebe mava kplɔ dukɔ makɔ ye be nya na wo. Mafiɔ ye be mɔ. Nu ke sɔ te me nya mana woanye. Ye ŋuti ne mele xɔ me le dzi ha Mawu nya nam le xɔ me. Be nye meyɔ be asubɔm le xɔ me o. Meyɔ be nava ɖem fiɔ le dutoƒo. Go out there and preach my message. Praise the Lord. Ele se nua gɔme ɖa. Try to create harmony. Dzagbagba na create atmosphere of love. Ɖo ɖe ami sisia gbɔ. Menye be nanɔ di nu ka me Mawu be amea le wɔ ma. Fi ke mele ye ka wa. Ŋtsɔ me kɔ srɔ̃nye ɖe ʋu me. Ye mi yi lavage ma va xɔ awu nye. Ame ɖe sana zikpui be nuwo nye xɔlɔ̃ nye. Mi mele do gbe nɛ. Ke kpɔ nyɔnu le ʋu nye me kɔa be madame ɖe nye be eya. Bien se. Ele di nya. Ekpɔ be fi ke be tɔ te ɖoa, ekpɔ be nyɔnu yina ɖe ʋua me. Vɔ mekpɔ amea be ŋkume o. Kpɔ be madame ɖe ye be eya. Mazɔ futɔwo ƒe bali me, naneke ma ɖi gbe mɔ. Amen. Ese gɔme. Ele di nya. Ne akpɔ be na ɖe nye ku agba ɖe le ʋua me ma. Kato prado so pradia. Eke ekpɔ eta. Ye me to ne be srɔ̃ nye ya. Ebe o madame sɔ be to be kpɔ. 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 Enti ne nya nye ku nyɔnu mi ɖo ʋu me kpoa enya va. Ne kpɔ nye ku nyɔnu le restaurant ko enya va. Wea mi ku nyɔnu mi nɔ restaurant ɖe. Est-ce que me yɔ obi nya ɖe? Live me my life. Mi ɖe asi agbe nye mia concern mia kpɔ mia ba agbe gbɔ. Church mi dati pastor wa vovi ɖe. Mi na mɔ mi mia vovi ɖe. Mia ŋuti magate plage sɔn ne mi plage mi vɔ. Kalo broska bradia. En résumé, créer l'atmosphère d'amour. Womedi be magaɖo, womedi be míawo ya mía mízu kluvi na wo. Menye nye wòɖi fo na tevi lɔsɔ nɔ. Mawɔe kpɔ. Shakae. Créez l'atmosphère d'amour et associez-vous avec l'homme de Dieu pour que l'œuvre de Dieu puisse aller de l'avant et non de critiquer l'homme de Dieu. Ne vous mêlez pas de ses affaires. Enye ka. Enye ka. Woako wɔ nu gbegblẽ ame gblẽ na ame ɖea. Toi, tu fais de mauvaises choses. Est-ce que tu as informé à quelqu'un d'autre? Praise God. Alléluia. Mawu ne yra mi. Le Seigneur vous bénisse. Mi bɔbɔ ta míado gbe ɖa. Baissez la tête, nous allons prier. Mawu amenuvela nublanuikpɔla ame da akpe na wo ŋdi ya. Père éternel, Dieu de grâce, nous te remercions. Mekɔ ce nya matin. de wo dukɔa dome. J'ai envoyé ta parole au milieu de ton peuple. Enya ne miɔ ɖe wa me. Et que la parole germe en eux. Enya ne li ke ɖe wa me. Que la parole soit affermie en eux. Enya ne ɖu dzi na wo. Et que la parole leur donne d'exaucement. Enubabla ne da ƒã le woabe agbe me. Que l'alliance crie dans leur vie. Leke Gabayɔntɔ yawo. La façon dont les Gabonites Wozɔ mɔ grɔsɔgrɔsɔ kaka va ge ɖe nubabla me ku wo dukɔ. sont passés par autre moyen de malice pour faire alliance avec tes enfants. Ye nu dze dzi na woa. Et ils ont prospéré. Kpɔ dukɔ ya. Vois ce peuple. Na ve woatsa nu. Et fais leur grâce également. Nubabla ke me kɔm doa. Et l'alliance dans laquelle tu m'as intégré. Ye woto dzi le tu kamewo ƒe agbe. Et par moi, tu délivres la vie des gens. Le gbɔ agbe nukukuwo. Et tu restaures les choses mortes. Le fɔ amewo ɖe tsitrea. Et tu relèves les gens. To dzi ŋde ya. Passe par là ce Na matin. gafɔ ame ɖe ɖe tsitre. Et relève encore quelqu'un ce matin. Na wɔ nyui na ame aɖe. Et fais du bien à quelqu'un. Le Yesu Kristo ƒe Au ŋkɔ. nom de Jésus. Amen. Amen. Mawu ne yra mi. Le Seigneur vous bénisse. Praise God. Alléluia. Mawu ne yra mi. Le Seigneur vous bénisse.